Ẹ wẹ ne okhuo epa i kue Joseph. Because e life na, okhuo ma na vbe mu ọmwa la ẹvbo ebo, oghọghọ vbe nọ. Emwa ya ne okhuo mu la ẹvbo ebo, iran ye vbe ọmwa ne ọ guọmwa. Wa gui o, wẹ imẹ ta ẹmwata. Ẹhẹn. Eso, especially iran ne ọ ma je school nọ, iran wa mu wẹ la ẹvbo ebo. Vbene iran ya guan rẹn, avbe ikhuo ne ọ ma je school, ne ọ ma dẹ a, iran gha mu wẹ la ẹvbo ebo, iran guan yangha, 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 yangha. Ẹ ya o, eso, especially ne ima rẹn Osa, let me put it like that. Iran ne ima rẹn Osa, iran gha mu okpia la ẹvbo ebo, egbe ọkho okpia ni. They will like to take over your property. They will like to take over your money. They will like to dey control you, including your family. U kere igho gie ẹgbẹ wẹ, iran wẹ ne u ka take permission. Eso vbe iran wa wicked. Ovbi ijọmwa mu ọmwa la ẹvbo ebo, ọ ma sẹ, ọ u tobọ wẹ je strong ya la ẹvbo ebo than okhuo wa mu wẹ la ẹvbo ebo. Ma bẹghe, ẹ wẹ te ma o, but iran ne ọ bu, iran mwẹ oghọghọ, iran mwẹ freedom. Any small thing, uhunmwu ni igho ne iran mu wẹ la ẹvbo ebo. De tie, I ghẹ mu wẹ la ẹvbo ebo. Etẹn mwẹ te tama mwẹ vbe ẹghẹ ni o, I ma họn. Ọ mwẹ vbene ọ ye, brother. Osanobua ne ọ gie uwa, ne ọ gie uwa tobọ uwa miẹn igho ne uwa ya la ẹvbo ebo. Ọmwa rhọkpa egbe mwẹ ye ẹmwata. Osanobua ne ọ gie uwa tobọ uwa miẹn igho ne uwa ya la ẹvbo ebo, ewe ne uwa ya, a wẹ imọto ne ọ ya kpe imọto. Ne uwa ya ji igho okhuo la ẹvbo ebo, wa ya gbe job vbe igue, ne u gualọ igho ne u ya la ẹvbo ebo. Many of them, iran viẹ vbe ẹvbo ebo. A wẹ iran lẹ, iran lẹ, egbe yin iran, eso na lẹ, ẹ te iran wa gheghe lẹ. Ọkpa vbe ẹdẹrriọ nọ, ọ ke wa kẹkẹ rre ọdafẹn na wa lẹ, vbọsẹ ne ọ na lẹ, ọ wẹ iran miẹn salary, okhuo ni a miẹn ẹre. Iran miẹn nene emwi okhuo ni a miẹn, ọ miẹn igho. Iran khian call, ọ wẹ ne irẹn sirra iran call. Irẹn na rre owa ne ghẹ call vbe iyeke irẹn. Ọ wẹ the control was too much. Ovbi ẹre na lẹ a rrie Torino, ọmọ si ọkpa ne ọ miẹn vbe Facebook. Ọ na wẹ, dima, ọ wẹ a ma rre, u rhie irẹn vbene ọ ghe ọdafẹn wẹ. Ẹ rhie irẹn vbene ọ ghe ọmwa ne u mu la ẹvbo ebo ne ọ do pay igbese nuẹn. Eso wa ho wẹ, igho ne iran ya mu wẹ rre ne u ka wa khuan ne iran nẹ. A ma ye ẹwẹn, eso ma o, ẹhẹn, I ma wẹ iran ya nọ, but eso ma. Ikhuo eso a mu wẹ rrie ẹvbo ebo, iran ma, iran talọ gbe. E secret wẹ ya fẹfẹfẹ, iran tama ẹgbẹ ọghe iran. E marriage uwa, ọ wa ra ta tobọ iye ẹdẹ, ọ ye mwẹ ye vbe agbọn. E marriage uwa, ọ wa ra ta tobọ etiọnrẹn ni ikpia, dọ ye mwẹ tie ni ikpia. So my brother, wherever you are all over the world, fight your life, wẹ ne u tobọ wẹ mu egbe uẹ rre. Okhuo a mu uwa rre, igbinna iran gbinna vbe ẹvbo ebo. Igbinna igbinna iran gbinna. Ẹmwata Osanobua tama wẹ, especially eso ni si Morocco, mu egogo rre uwẹ, igbinna igbinna iran gbinna. Any small thing. Hello, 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 Kaje. Iye, mẹ ọdafẹn mwẹ wa gbe, a de iran wẹ mwẹ o, iran i wẹ mwẹ. Just to tell them say, u gbe iran ye ẹse. Just to tell your family wẹ te u do gbe iran ye ẹse ne iran na mu wẹ rrie ẹvbo ebo. Just to tell our whole family wẹ te u gbe iran ye ẹse ne iran ya mu wẹ la ẹvbo ebo. Many of them. Asọduahe na na ta wẹ, okpia lẹ fi iran, okpia lẹ fi iran. Asọduahe. Wẹ miẹn ọmwa ne ọ gha rre marriage ne ọ rhiẹnrhiẹn ne ọ lẹ fo ọvbokhan rẹn. Gia ta ẹmwata Osanobua. Control. A tie wẹ yi. De unu wa gba guan vbe phone yi. De ọmwa ne ọ tie wẹ ni, a o. A control ọmwa vberriọ. Ọkhọ ne ọ ma vbe wọ vbe mu ẹn la ẹvbo ebo. Ọ receive call, gie gue, ọ mwẹ freedom ne egbe ẹre. Ọ mwẹ freedom ne egbe ẹre, obọ emwi ne ọ ma gbẹn na, wa ọ si ẹre ne irẹn na si ẹre. Ọ mwẹ freedom ne egbe ẹre. U ma mu a die ẹvbo ebo ne ọ do a house boy wẹ. U ma mu a die ẹvbo ebo ne owa ne u bọ kẹre ne ọ ka do bu ẹfu nẹ. Owa ne eni ẹre ye. Owa ni ju ẹre na wa deba owa yi. Eni wẹ ọ rre owa ni. Uwẹ mu ẹre ne ọ do khuan nuẹn. Ọ do wa na ne ọ wa da suẹn abọ na, ọ ma bọ ẹse dẹki, ọ ma bọ ẹse rhọkpa. Ọ wẹ ne okpia ni wa do gha khu igho ne ọ bọ owẹ yẹn fo. Ene okpia wẹ, ẹ ho ni. Gie ima bọ ghi ma eva, Mister and Missus. Ẹ kue, ma bẹghe ne ọ bọ kẹre vbe ẹghẹ ne ọ na gbe igbiagia. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ ma na bọ owa na fo. Igho ni ye zẹ yọ wẹ gbe. Igba ẹre ho ni mu wẹ rhọkpa ma gba ẹre. Uhin igho ni ye zẹ ne sponsor ra. A, u gha bọ owa mwẹ na fo. Ivbi ẹre ni bun na lẹ. Iran lẹ with their clear eye. Ikpia ni khuo mu rhie ẹvbo ebo ne ọ lẹ ẹre, ne ọ lẹ with their clear eye, ọ ma sẹ eha. Ẹmwata Osanobua tama uwa na. Ne ọ lẹ wẹ, ọ na lẹ, ko ghi vuọn na lẹ nọ. Obọ gha di ivbi ẹre. Eso wa uwe, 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 uwe. Ọghe ne ọ ya mu ẹre ni, ọ zẹ wa wian, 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 wian. Ọmọ ọkpa, ọ wẹ irẹn ghi ru igba, ọ wẹ na wẹ o, ẹ o, ẹko ma viọ irẹn sẹ, ọ wẹ na wẹ irẹn sẹtin. Iran zẹ wa lu ivbi ẹre, lu ivbi ẹre, lu iran, lu iran. Ivbi ẹre ghi rẹn, iran ghi rẹn emwi ne iran ghi ru. Iran so wa, u do ghe okpia viẹ vbe ọ rre kọ. Ọ tama iye wẹ iye, de te irẹn ghe rrie ẹvbo ebo ye ghẹ rre. Ọ ma vbe khọ ọghe ọvbokhan mwẹ ọ mu mwẹ rre. Ọ ma vbe khọ ọghe girlfriend mwẹ ọ mu mwẹ rre. Iye vbene a wa guan na, mẹ ọvbokhan mwẹ wa rre ovbi ẹsin, a miẹn emwi ne ọ ma ya gbe mwẹ ọkan. Igho ne ọ rhie mẹ ne I ya ya Abuja, te ọ te ya. Igho ne ọ rhie mẹ nẹnẹnẹ, ne I ya ru visa, ne I ya ru passport, ne ọ ma na, I na mu fua, te ọ ta lele emwi ya yan mwẹ. Mẹ ọvbokhan mwẹ wa gbe ọkan sin. Ọ mwẹ egbe ke eso rẹn. Uwu unu stake ọmwa ni. Ọmwa ni egbe vbe ọkan, uwu unu stake. Ọ bun gbe. And baba na iran ghi mu ohu. Iran ghi mu ohu, baba na. Emwi ne ọ ma sa mu ohu, iran wa suẹn mu ohu. They just want to tell the family wẹ, ovbi uwa ni mu la ẹvbo ebo do gbe mwẹ ye ẹse o. Ovbi uwa ni mu la ẹvbo ebo, la wowo, wa stay ye Nigeria. Do ovbi iye uwa ma mu wẹ rre, wẹ. And ivbi iye uwa, wa vbe allow ne okpia mu ọtẹn uwa rre, okpia ni gha mu ọtẹn uwa rre nẹ, wẹ do gha guan ye marriage ni. Vbe ọ si ọnii rre, sister? Okhuo ni kue, ọ i te fian wẹ. Ẹghẹ ne ọ vbe do rre ovbi uwẹ, ọ wẹ, ẹ wẹ ebo wẹ ye a? Vbọsẹ ne u ma na mu ovbi iye uwẹ rre? Ẹ wẹ ebo ne uwẹ ye mẹ ye a? Vbọsẹ ne u ma na mu ọtẹn uwẹ rre? Eba ghi mu ovbi iye uwẹ rre ne eba wa do a tie ẹgba rẹ dẹ. Ah, iye wọn ne aro o, I ma zaghe marriage ọghẹ o, ọghẹ a do zaghe marriage mwẹ, of course. Ọvbokhan tuẹn wa mwẹ right. Ọ wa mwẹ right nọ, ọ ya wẹ ne u ghẹ tie ovbi iye uwẹ. Cause ẹghẹ ne ovbi iye uwẹ na fi wheelbarrow, u ma mu ẹre a dee. But brother, I do advise uwa. Mẹ ọ miẹn ni bun, mẹ ọ vbe receive call. Okhuo a mu ọmwa rrie ẹvbo ebo. Ọ ma, ẹ bun ne egbe na ọkhọ ọmwa. Iran ye vbene ọ ghe madam ne ọ vbe mu egẹsi a die ẹvbo ebo. E madam dan gha mu wẹ rre, egbe ọkhọ wẹ, erriọ vbe ye ikhuo, okhuo dan gha mu wẹ rre. A ye dekun vbe ẹvbo ebo, iran ye lọghọ ọmwa, a ma wẹ ne ọ wa mu wẹ rre, brother. Ẹ i gualọ igho ne u tobọ wẹ ya die ẹvbo ebo. U ma na mwẹ igho, stay ye Nigeria. Stay ye Nigeria, ọ ma easy. Ọ ma easy, eso lẹ fua, iran wa miẹn osi iran vbe Facebook, iran rrie. Ukpọn ne ọ dẹlẹ ni iran si a re. Eso ma miẹn ebe vbe iran lẹ. Eso miẹn ebe ne iran na vbe lẹ, eso ma miẹn, ẹ i winna ebe iran ghi ye. Cause obọ di ivbi ẹre. Iran ye vbene ọ ghe madam, iran gha watch mwẹ na, iran rẹn wẹ Ijore ma to ghe. Mẹ to ghe ye message mẹ. Ọ sẹ nẹ, ọ i gha rre iran egbe, iran wẹ Ijore guan, Ijore guan pra, pra, pra. Wẹ ọ guan pra, pra. Because ẹmwata ẹre mẹ ta vbe mwẹ. E message ne ọ rre uwa egbe ẹre mẹ ta. Wẹ unu gba ne message mẹ si ẹzọ ne marriage. Ọ wẹ, ah, uwẹ ya talọ ma Ijore. Ọvbokhan wẹ ma tama mwẹ emwi ne ọ sunu nọ. Emwi ne ọ sunu nọ. Erriọ vbe je sometime, ovbi iye uwa vbe mu wẹ rre, ovbi iye dan na vbe mu ọmwa vbe rre egbe vbe ọkhọ ọmwa. E madam rẹn vbe ma sẹ. Mẹ prefer e madam. Uwa rẹn wẹ yes, ẹ family wẹ, ọ sẹ ne ọ na suffer wẹ. Wẹ iye uwẹ mu wẹ rre, ọ do a suffer uwẹ. Ovbi iye uwẹ mu wẹ rre, ọ do a suffer uwẹ. Ovbi erha mu wẹ rre, ọ do a suffer uwẹ. Ọvbokhan uwẹ mu wẹ rre, ọ do a suffer uwẹ. Mẹ ma like ẹre. I ma like ẹre. E madam wa mu wẹ rre, uwa rẹn wẹ, e madam, u ma rẹn erha, ma rẹn iye, ẹ gbe wẹ. So, wa vbe a deal with ẹre vbe akhuẹ, u mwẹ vbene ọ ya deal with ẹre. Ma bẹghe family, family, ọ mwẹ vbene ọ ye. Ọvbokhan iran gha mu ẹre, ọ do te ne family, family. Wẹ gha ghe family ne okhuo iran bi ye imọto, iran rrie owa family ne okpia. Wẹ, ọ wẹ ya gbe ovbi iran ye ẹse vbe ẹvbo ebo. Ọ wẹ ya gbe ovbi iran ye ẹse. A gele wẹ ne ọmwa gbọnmwa vbe okuo. Ọ wẹ gha susẹ ovbi mwẹ ke do mu ẹn gha rrie ẹvbo ebo. So, ivbi iye vbe iye ne ọ rrọọ, wa wa ghe, ọnii iran mobọ gi iye iran rinmwi. Ivbi iye vbe iye, wa mu ovbi iye uwẹ rre nẹ, wa vbe ovbi iye uwẹ do gha khọn, iye uwa khian tọ. Wa wo ghe ta, wa ya nẹ emwa ni bun, iran ya gbe iye iran, wa giẹgi. U gu mu ovbi iye uwẹ rre nẹ, u do fian igho rẹrẹ. Ovbi ijuẹ a winna rhie fi ọwẹ kpo, u gbọn ẹre ye otọ. Vbe ovbi ijuẹ nọ, ne ọ rhie rre, u na mu ovbi ẹre ru. Ovbi ẹre ghi fi ẹre, ọ na wẹ sister, irẹn ghi rhie gberra nene, u na suẹn rre ovbi ọe. Igbinna na dee. Nọkpa, e sister gha tie iye, Ijore ghi tie iye, e call iye gha ring. Ẹ i ju uwa na iwu, wa ni bu gbe iju uwa wa. Ọ wẹ dagbọn ne irẹn ghi rre nana. Ivbi irẹn eva ne ọ wa rre ẹvbo ebo, iran wa gbinna vbe odẹ, iran rhie egbe iran ne police. Wa gha họn ẹse uki eha, a wẹ iye iran wu. Emwi ne ẹmwẹ ẹvbo ebo na esi. Erriọ vbe je ne ivbi erha ivbi erha. Wa khian wa mu ovbi erha rre, ne uwa ya fian igho, tama ẹn wẹ, u mwẹ. De u ma na ti mu ẹn rre vbe ọghọe, no need. Because ẹse do rhie uwẹnrẹn. Ovbi erha gha pay wẹ 1 naira, rhunmwuda ọ gha tie wẹ, okiekie a rre ọ gualọ wẹ ọ de mwẹ. Okiekie a rre ọ gualọ wẹ ọ wu. It's better ne uwẹ dẹdẹ, ẹse ne ọ balọ vbe uwẹ ni ẹdẹdẹ wẹ. Ne uwa ya mu ovbi ijuẹ rre ne u fian igho, ẹdẹdẹ mu ẹn rre. Ẹmwata wa tama uwa na, ẹdẹdẹ mu ẹn rre, wa gualọ igho kherhe rre ẹghẹ ne ọ suẹn ẹki, de uwẹ ti mu ẹn rre vbe ọghọe. De u mẹ ti mu ẹn rre vbe ọghọe, wa forget. Because ọ ghe zẹ ne iyẹn wẹ vbe iyeke. Ekherhe gie gie.